tujuan Majalengka dari Pangandaran. Dari tadi TO pukul 3 dari Pangandaran. Sekarang lagi istirahat di Ciung Wanara, soalnya sama makan. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Bus Ciamis Bus ID. Ini Ciung Wanara kedatangan 3 bus Rafael KNP Trans pulang dari Pangandaran menuju Majalengka, membawa rombongan dari desa Salagedang, Majalengka. Malam-malam para penumpangnya ada yang di sini dan di warung-warung lagi pada makan istirahat. Oke guys, ini para penumpangnya udah mau pada naik, mau berangkat dari Ciung Wanara menuju Majalengka. Mobilnya pun mulai dinyalakan. Para penumpangnya udah pada naik. Oke, ini bus Rafael KNP Trans berangkat dari Ciung Wanara. Bus Budiman tujuan Banjar Magelang. Mang Diman, kata Mang Diman. Ini mah Merdeka guys, ini mah Merdeka Scorpio. Oke.